Ko au Palōfesa Naua, ʻoku ou fiefia ke talitali kimoutolu he pongipongi ni ki he konga hono ua ko ia ʻo ʻetau polokalama ko ia ʻo e uike ni. ʻI he ʻaneafi foki naʻa tau feʻunga pē taimi mo e fakakaukau ʻuluaki, pe ko e tefitoʻi moʻoni, tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki pea mo hono tolu. Ko ia ʻi he pongipongi ni, te tau fakaʻosi leva ʻa e ua, fā mo e nima. Ka kimuʻa ia ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ha teuteu, ke lava ke fakahoko atu ia pea ʻoatu ia ʻi he laumālie totonu mo e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. ʻI he tefitoʻi tokāteline ko ia hono ua, pe ko e tefitoʻi fakakaukau hono ua, ʻoku pehē ai: Kapau te tau faʻa ʻūkuma ʻi he kātaki ʻi he ngaahi faingataʻa ko ia mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku tau fepaki mo ia, ʻe tataki kitautolu ʻe he ʻOtua ki he haohaoa. Hā mahino mei he tefitoʻi tokāteline pe ko e tefitoʻi fakakaukau ko eni, ko e hala fononga ʻo e moʻui fakamatelie ko eni, ʻa ia ʻoku taku tokua ʻo pehē ko e teuteuʻanga, ʻa e tuʻunga hono ua, naʻe ʻoatu ai kia koe pea mo au ʻa e sino fakamatelie ko eni, pea ta haʻu ʻo nofo ʻi māmani kae ʻoua naʻa ʻo māmani ʻa kitautolu, ke vakaiʻi, ke tesiʻi, ke ʻahiʻahiʻi ʻa e anga ko ia ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua, mo ʻetau loto ʻosikiavelenga ko ia mo loto fiemālie ke tauhi ʻene ngaahi fekau, pea mo hotau hanga ko ia ʻo tokangaʻi hotau vā mo e niʻihi kehe, pea vakaiʻi ai kitautolu pe ʻoku tau feʻunga ke hoko atu ʻetau fononga ki he meʻaʻofa mahuʻinga taha ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko e hākeakiʻi mo e moʻui taʻengata. ʻOku ʻuhinga pehē ʻa e fakakaukau ko eni. Totonu ke ta mahinoʻi ʻe taua ia, ko e moʻui fakamatelie ko eni, ko e tuʻunga hono ua ko e moʻui ʻahiʻahiʻi. Pea ʻoku haʻu leva ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko eni mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui. Mahalo ʻi heʻete nofo ko ia ko e husepāniti mo e uaifi, ko e ʻahiʻahi ʻuluaki ʻoku haʻu ia mei he uaifi. Pea kapau ko e uaifi, ko e husepāniti ʻoku ʻalu atu mei ai ʻa e ʻahiʻahi ko ia. ʻIkai ke ngata ai, ʻi hotau fatongia ko ia ko e kau tauhi fānau, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku ʻomai ʻe he fānau kia koe pea mo au, pe ko e fanga mokopuna, ʻi he ngaahi lea ʻoku nau fai, ʻi he ngaahi ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻoku nau fakahoko, koeʻuhi tokua ko ʻenau pehē ko ʻenau fili tauʻatāina ia. ʻI ai mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku hoko ia he ngaahi ngāueʻanga ko ia ʻoku ta ngāue ai. Hoko ia pea mei he ngaahi pule ngāue, ʻoku hoko ia mei he lao ʻo e ngāue, ʻoku hoko ia pea mei he ngaahi kaungā ngāue ko ē ʻoku te ngāue fakataha mo kinautolu. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku fakahoko mai ia ʻi heʻetau nofo fakakolo, ʻi hotau ngaahi ʻātakai, mei hotau kaungāʻapi, ʻi he feituʻu ko ia ʻoku tau nofo ai. Pea mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku tau fetaulaki mo ia ʻi heʻetau feohi fakakāingalotu, ʻi heʻetau nofo fakauooti, ʻi heʻetau nofo fakasiteiki. Ko e ngaahi feituʻu ia ʻoku lava ke hū mama mai ai ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tefitoʻi tokāteline hono ua. Pea fokotuʻu mai leva ʻa e foʻi fakakaukau ko eni. Kapau te ke hanga ʻo ʻūkumaʻi ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko eni, Kapau te ke lava ke ke hanga ʻo kātekina ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko eni, ʻoku hanga ʻe hoʻo kātekina mo hoʻo ʻūkuma ʻo fakatupulaki ʻa e loto mo e ʻulungaanga fakamaʻumaʻu ʻia koe. ʻA e ʻulungaanga ko ia ko hoʻo hanga mapuleʻi ho ngutu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, pea mo ho loto, mo hoʻo fakakaukau. Pea ʻoku lava leva he ʻulungaanga mapuleʻi ko ia, pe fakamaʻumaʻu ko ia, ʻo fakatupulaki ʻetau moʻui fakalaumālie, pea lava ke ne hanga tataki kitautolu ki he haohaoa. ʻA ia ko ha tefitoʻi ʻulungaanga ia ʻoku totonu ke maʻu ʻe kinautolu ko ia ʻoku nau fekumi ki he moʻui taʻengata. Hangē te au ko e fakakaukau ia mo e tefitoʻi tokāteline te tau talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku ʻomai leva ngaahi veesi ke tau sio ki ai. Pehē ʻe Sēmisi vahe 1, veesi hono 2 ki hono 4. ʻE hoku kāinga, ʻuhinga eni kia koe pea mo au, ʻo ka mou ka tō ki he ngaahi ʻahiʻahi kehekehe, ui ia kotoa pē ko e meʻa fakafiefia. ʻIkai ke tala mai ʻe Sēmisi ia ke tau kumi ki he ʻahiʻahi, pe te tau ō ki he feituʻu ko ia ʻe faingofua ai hono ʻahiʻahiʻi kitautolu, pe te tau feohi mo ha niʻihi ʻoku faingofua ai hono ʻahiʻahiʻi kitautolu. ʻUhinga Sēmisi ia, ʻo ka hoko mai ʻa e ʻahiʻahi kia koe pea mo au, pehē mai ʻe Sēmisi ia, lau ia ko e meʻa fakafiefia. Mālie e fakamatala ʻoku ʻomai ʻe Sēmisi. ʻIkai ke tala mai ʻe Sēmisi ia ke ke hola mei ai. ʻUhinga pē kapau tau pehē, kapau ke ʻalu ki ha feituʻu ʻikai totonu ke ke ʻi ai pea ke sio ki he ʻahiʻahi, mahuʻinga ai ke ke hola koe mei ai. Mavahe koe mei he feituʻu ko ia. Ko e talanoa ʻa Sēmisi ia lolotonga pē hoʻo fai fononga ʻi he hala fononga ʻo e moʻui fakamatelie ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Pea hoko mai ia kiate koe. Lau ia ko ho tāpuaki. Lau ia ko e monū. Fiefia ʻi he ʻahiʻahi ko ia. He ko hono ʻuhinga, kapau te ke lava ke ke ʻūkuma pea ke kātekina ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko ia, pea ke hanga fikaʻi, pea ke hanga lotua ha ngaahi founga ke vete ai koe, pe fakaʻataʻataaʻi ai koe mei he faingataʻaʻia ko ia. ʻE hoko leva ʻa e ʻahiʻahi ko ia ke ne tokoniʻi koe ke ke toe poto ange. Tokoniʻi koe pea mo au ke ta falala kakato ki he ʻOtua. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. ʻO ʻilo pe ʻiloʻi ko e ʻahiʻahiʻi hoʻomou tui ʻoku ne fakatupu ʻa e kātaki. Hangē pē ko ia ko e kau tangata mo e kau fefine ʻoku nau ō ko ia ki he spa, ki he ngaahi fale fakamālohisino, ʻo nau hiki ai e ngaahi meʻa mamafa ʻi he ngaahi konga pe ko e ngaahi uoua kehekehe ʻo e sino. Ko e fakakaukau, ko e mamafa ange ko ia hono hiki ʻo e ngaahi meʻa ko eni, mo e lahi ange ʻa e ʻaho mo e taimi ʻoku ke fakamoleki ko ia ʻi he sipā, ʻe lava leva ke tupulaki ho ngaahi uoua. Fefeka, mālohi, pea pāpela leva mo e sino. Hangē te u ʻuhinga pehē talanoa ko ia ʻa Sēmisi. ʻI he taimi ko ē te tau lava ko ē kātekina ai ʻa e ngaahi ʻahiʻahi, ʻoku hoko ia ko e fakatupulekina kia koe pea mo au. Fakatupulekina fakaeloto. Fakatupulekina fakaʻatamai ʻi he tafaʻaki ko ia ko e mental. ʻIkai ko u talanoa ki he intellectual, ko u talanoa ki he mental. Ki he tafaʻaki ko ia ʻe fakatupulaki ai ʻetau moʻui. ʻE fakatupulaki ai ʻa e tata moʻui fakalaumālie. He kuo hanga ʻe he kātaki ko ia ʻo fakafofongaʻi, pea ta fakaʻaongaʻi ʻa e akonaki ko ia ʻa e ʻEiki, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku nau faʻa kātaki. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Kae tuku ʻa e kātaki, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai, ke ngāue ki he haohaoa, koeʻuhi ke mou haohaoa mo māʻopoʻopo, ʻo taʻemasiva ʻi ha meʻa. Ko e ngāue ia, pe ko e fatongia, pe ko e meʻa ia ʻe hoko kia koe pea mo au, ʻi heʻeta lava ko ia ke kātekina ʻa e ngaahi faingataʻa, pea mo e ngaahi ʻahiʻahi ko ia ʻoku ta fepaki mo ia. Te ne lava ke tataki koe pea mo au, pe tākiekina koe pea mo au ki he haohaoa. ʻA ia ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, ʻo hangē ko ia ko ʻene lea pehē, ke mou haohaoa, ʻo hangē ko ia ko e haohaoa ʻa hoʻomou Tamai ko ia ʻoku ʻi he langi. Tau talanoa foki ʻi he ngaahi lēsoni atu kimuʻa, ʻo fekauʻaki pea mo e ʻuhinga e foʻi lea ko ia ko e haohaoa, ʻa ia heʻikai ke u toe lave au ki ai ʻi heʻetau talanoa ko eni. Ko e foʻi lea ko ē ko e māʻopoʻopo ko ia ʻoku ʻasi atu ʻi he veesi hono 5. Mahalo ʻe lelei ange foʻi lea ko e kakato. ʻOku hanga ʻe he faʻa kātaki mo e ʻūkuma ʻo tataki atu kitautolu ki he haohaoa pea mo e kakato. Hangē kiate au mahalo ko e foʻi lea ia ʻoku mahuʻinga ange. Ko e taha foki ia e palopalema ko ia naʻe sio ki ai ʻa Sēmisi ki he kakai ko ia pe ko e kāingalotu ʻi hono taimi. Naʻe ʻikai lava ke nau moʻui fakamaʻumaʻu pe faʻa kātakiʻi ha ngaahi lea, pe ko ha ngaahi tōʻonga, pe ko ha ngaahi ʻulungaanga, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe ha niʻihi kehe kiate kinautolu. Fēfē leva ʻetau nofo ko ia ʻi he ʻaho ni? ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau fai ha ngaahi lea, pe ʻoku nau hanga ʻo ʻuhingaʻi ʻa e lea ʻoku nau fai, pe ko e intentional, pe ʻoku nau ʻuhingaʻi, pe ʻoku ʻikai ke nau ʻuhinga nautolu ki ai, ko ʻenau lea noaʻia pē ʻanautolu ia. Pea maumau ai hotau loto. Pea tau mamahi ai. ʻIkai ke lava ke tau kātekina. Te pē ke homo mai foʻi lea ko ia, toe taliʻa atu ʻe kitautolu ʻa e foʻi sētesi ia ʻe taha, ʻoku toe fakalilifu ange ia he foʻi sētesi ko ē naʻe ʻomai kia koe pea mo au. Pea ʻoku fai ʻe he hoa ha meʻa ʻo te loto mamahi ai. Ko e lēsoni ko eni ʻoku ne ʻave ʻeku manatu ki he taimi ko ē ʻeku fuofua nofo mali. Ko e taimi ʻoku fai ʻe he hoa ha fanga kiʻi meʻa ʻoku ʻikai ke fiemālie ki ai hoku loto. Naʻa ku maʻu e faʻahinga ʻita tokua ʻi Tonga Motuʻa naʻe ui ko e ʻita fakamolokau. ʻOku ʻikai pē ke u toe lea au ki ai, ʻoku ʻikai pē ke u toe fie sio au ki ai, ʻoku ʻikai pē ke u toe fiemaʻu ke ne fai ha meʻa maʻaku, ke ne toe fai haʻaku haka, pe fai haʻaku fō, pe toe fai ha meʻa kehe. Fai kātoa pē ʻe au. Ko e ʻuhinga ko ʻeku ʻita ko ia ki he tokotaha ko eni. Pea tau sio leva ki he tefitoʻi fakakaukau ʻoku fokotuʻu mai. ʻOku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi te tau fepaki tautolu mo e ngaahi ʻahiʻahi. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau toe hanga foki ʻo manatuʻi, kapau te tau lava ke ʻūkuma pea kātekina ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko eni, ko e ngaahi lelei ko ia te ne hanga ʻo tāpuekina ʻaki kitautolu. ʻOku ʻOku lava e ngaahi lelei ko ia ke ne hanga ʻo tākiekina koe pea mo au ke ta toe ofi ange ki he ʻulungaanga faka-Kalaisi. Hoko atu e lau ko e veesi pehē ai, ko ia ʻe kāinga, faʻa kātaki ʻo aʻu ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Vakai ʻoku tatali ʻa e tangata tauhi ngoue ki he fua lelei ʻo e kelekele. Pea ʻoku tatali fuoloa ia ki ai, kae ʻoua ke ne maʻu ʻa e ʻuha muʻa mo e ʻuha mui. Hanga leva ʻe Sēmisi ʻo ʻomai e foʻi talanoa analogy, pe ko e talanoa fakatatau, pe ko e talanoa fakatātā. ʻA e faʻahinga meʻa ʻoku anga maheni ki ai ʻene kau fanongo. Pea ne ʻomai leva e talanoa ko ē ki he tangata ngoue. Taimi ko ē ʻoku ne lulu ai ʻa e tengaʻi ʻakau, tapu ange mo e tau pe talanoaʻaki, pe tō ai ʻene ngaahi ngoue. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻi he tangata ngoue. ʻOku ne tatali, koeʻuhi he ʻi ai ʻa e ʻuha ʻi muʻa pea mo e ʻuha ʻi mui. Ke lava ke hanga ʻe natula ʻo tokoniʻi ʻa e ngāue ʻa hono nima, koeʻuhi ke ne sio ki ha fua hili ha ngaahi taimi siʻisiʻi. Hangē ko e fakamatala ko ē ʻoku tau fakatalanoa ki ai muʻa, ngaahi folofola. Tau fai ʻe tautolu e ngāue kae fakafua ʻe Sihova ia ʻa e ngāue ko ia ʻoku tau fai. ʻOku pehē tofu pē ʻa e kātaki ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. Te tau kātakiʻi ha kiʻi taimi nounou pē, pea mole atu ʻa e kiʻi ʻaoʻaofia ko ia. Pe mole atu meia koe pea mo au ʻa e faingataʻa ko ia. ʻI heʻetau talanoa ko ē ki he taimi naʻe tuku pōpula ai ʻa Siosefa Sāmita ʻi he pilīsone ko ia ʻi Kātesi. Naʻa ne hanu pea ne lāunga, koeʻuhi ko e faingataʻa fakatuʻasino naʻe fepaki mo ia. Ko e faingataʻa fakaeloto naʻe fepaki mo ia. Fakaʻatamai heʻene fakakaukau mai ki hono ngaohikovia ʻo e kāingalotu. Ka naʻe fakahinohinoʻi ia ʻe he ʻEiki ki he mahuʻinga ko ia ʻa e tefitoʻi moʻoni ʻoku tau talanoa ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ke faʻa kātaki foki ʻa kimoutolu. Ke fakamālohia homou loto, he ʻoku fakaʻaʻau ʻo ofi ʻa e hāʻele mai ko ia ʻa e ʻEiki. Ko e fakamatala ia ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe Sēmisi kia kitautolu. He ko e meʻaʻofa ko ia ʻo e moʻui taʻengata, ʻoku maʻu ia ʻe kinautolu ʻoku nau tauhi ʻene ngaahi fekau pea kātaki ki he ngataʻanga pe ko e ikuʻanga. Ko kinautolu ia te nau maʻu ko ia ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha ʻa e ʻOtua. Ko e fakahinohino ē mo e naʻinaʻi ʻoku ʻomai ko ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pehē atu e veesi hono, ʻe kāinga, ʻoua naʻa felāungaʻaki ʻa kimoutolu. Telia naʻa mou malaʻia, vakai, ʻoku tuʻu ʻi he matapā ʻa e fakamaau. ʻOku haʻu fakataha ʻa e foʻi ngāue pe ko e ʻulungaanga ko ia ko e kātaki, mo e foʻi ʻulungaanga fakaʻotua ʻe taha, ko e fakamolemole. Pe ko e faʻa fakamolemole. Ko e taimi ko ia ʻoku hoko mai e ngaahi meʻa ko ē kiate kitautolu, pea tau lava ko ia ʻo kātakiʻi pe ʻūkumaʻi. Ko e founga ko ē ke tau hanga ʻo vete ʻetau haʻisia ko ia ʻatautolu ki he meʻa naʻe fai mai ʻe ha taha kehe kia koe pea mo au, ko ʻetau hanga ʻo fakamolemoleʻi. Ko e founga pē ia ʻe taha. He kapau ʻe ʻikai ke tau hanga ʻo fakamolemoleʻi, te tau kātekina, ʻi ai mai e kiʻi foʻi meʻa hoko mai ʻoku tau kātakiʻi, hoko mai ʻoku tau kātakiʻi, ʻo aʻu pē ki he tuʻunga kuo ʻosi ʻetau kātaki. ʻIkai ke tau toe lava mapuleʻi kitautolu, pe pukepuke hotau loungutu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Pea homo atu ha ngaahi lea, ʻa ia te ne fakahoko ʻe ia ha maumau ʻo toe lahi ange ia mei he meʻa ko ia naʻe hoko. Hoko atu e lau ʻa e veesi: ʻE hoku kāinga, tokanga ki he kau palōfita, kuo nau lea ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻo e kātaki ʻo e mamahi mo e faʻa ʻūkuma. Hanga leva ʻe Sēmisi ʻo ʻomai ʻa e niʻihi ko eni, ko e sīpinga ia mo e pēteni. Ko e niʻihi ia ke tau sio fakamamaʻu ki heʻenau moʻui. He ʻoku ʻi ai e ngaahi lēsoni mo e ngaahi faʻifaʻitakiʻanga ʻo e kātaki ʻiate kinautolu. Lahi e ngaahi kau taki, ʻikai ke tau talanoa ki he, pau te tau toʻo mai e Fuakava Motuʻa, te tau talanoa kia Siope. ʻA ia ko e talanoa ʻiloa ia ʻoku ta maheni taua pea mo ia. Ko e ʻahiʻahi ko ē naʻe fai ki ai, ka naʻe kātekina pē ʻe Siope ʻo ne ʻūkuma fiemālie ʻa e kātaki ko eni. Naʻe tuʻu taʻeueʻia pea tuʻu ʻaliʻaliaki ʻa ʻene tui mo ʻene falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo tatau ai pē ʻi he moʻui ni, pea ka mole ʻa e moʻui, ʻoku tatau ai pē ia kia Siope. Ko e ʻuhinga e talanoa ʻa Sēmisi. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku tau sio ki ai, ʻoku tau sio ki he kau palōfita. Tau sio ki he kau palōfita, ko ʻetau talanoa kia Siope, ko e ʻuhinga ko e talanoa ʻiloa ia ʻoku tau anga maheni ki ai. Kapau te tau hanga ʻo fakatotolo e moʻui ʻa e kau palōfita ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni, kamata pē meia Siosefa Sāmita. Tau sio ki he ʻahiʻahi ko ia, mo e fakatanga, mo e ngaahi tautea naʻe fai ʻe he kakai ki he tokotaha ko eni. Ka naʻa ne ʻūkuma pē ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni. Ka hili ko ia, ko e kau tangata tatau pē kinautolu pea mo kitautolu. Tau sio, tau talanoa ki he kau palōfita kuo nau hoko ko e kau taki ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni. Ko e tokolahi ʻiate kinautolu naʻe ʻi ai honau ngaahi alanga mahaki. Naʻe ʻi ai honau ngaahi faingataʻaʻia fakatuʻasino. Ka naʻe ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo tukuange, pe fakangofuaʻi, pe fakaʻataaʻi ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ko ia ke ne taʻofi ai ʻenau fua ʻosikiavelenga mo ʻenau mateakiʻi ʻa e fatongia ko ia naʻe ʻoange kiate kinautolu. Ko ia ko e ʻuhinga ʻa Sēmisi, ka ʻi ai ha taimi ʻoku meimei ʻosi ʻetau kātaki, tau sio ʻi hotau ʻātakai. ʻOku ʻikai ko e kau palōfita pē, ko e kau tangata mo e kau fefine ʻi he ngaahi tukui kolo ʻoku tau nofo ai, ʻoku hoko kinautolu ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻo e kātaki. ʻI heʻeku maheni ko ia mo e ongo mātuʻa ko ia hoku hoa, kuo na mamaʻo atu. Ko e tangataʻeiki ko e motuʻa ko ʻAsaeli Ika. Ko e motuʻa ia naʻa ku sio ki ai ʻi he tangata ko eni, naʻe hāsino mei ai ko e sīpinga ia kiate au ʻa e meʻa ko e kātaki. Ko e taimi kotoa pē ʻoku hoko ha meʻa, ko e lea eni ʻoku ou faʻa fanongo, haʻu mei he fofonga e tangataʻeiki ko eni, sai pē ia, tuku ai pē ia. Hangē kiate au naʻe mahino ki he tangataʻeiki ko eni ʻa e tefitoʻi moʻoni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni. Hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. Vakai, ʻoku tau lau ʻoku monūʻia ʻakinautolu ʻoku faʻa kātaki. Kuo mou fanongo ki he faʻa kātaki ko ia ʻa Siope. Pea kuo mou mamata ki hono ngataʻanga pea mei he ʻEiki. He ʻoku ʻaloʻofa ʻaupito ʻa e ʻEiki, pea manavaʻofa ongongofua. Hanga leva ʻe Sēmisi heni ʻo ʻomai kia koe pea mo au, pea mo e niʻihi ko ia ʻi hono taimi, he naʻa nau maheni nautolu mo e talanoa ko ia kia Siope. Ko e faʻifaʻitakiʻanga ia kia kitautolu kotoa pē ʻo e meʻa ko ia ko e faʻa kātaki. Te u toʻo mai ha fakamatala pea mei he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. ʻA ia vahe 24, veesi ko ia hono 8. Pehē ai hono fakalea: Ke ke faʻa kātaki ʻi he ngaahi faingataʻa, he ʻe lahi ho ngaahi faingataʻaʻia, ka ke kātakiʻi ia. Tala mai he veesi ko eni kia koe pea mo au, tā ko e moʻui ia ko eni ʻe lahi pea hulufau ʻeta ngaahi faingataʻaʻia. ʻOsi fakamahinoʻi mai pē he ʻEiki. Naʻa ʻohovale pē ʻoku ta pehē ʻe taua ʻoku ta ʻohovale ʻaki. Kuo hoko mai pea ta lau pē siʻi. Ka naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au ha meʻa pehē ʻi he fonongaʻanga ko eni. Fakamahinoʻi mai he ʻEiki ia, ʻe lahi pea hulufau ʻa e ngaahi faingataʻa. Ka ne tala mai ʻe ia, ka ke hanga ʻo kātakiʻi. Pehē atu, hoko atu ʻene lau: He vakai ʻoku ou ʻiate koe. Kapau ʻe ʻunu ʻeta moʻui, pea ta faifeinga ke muʻomuʻa ʻa Kalaisi ʻi he meʻa kotoa pē ʻi heʻeta moʻui, kuo ta hanga leva kitaua ʻo fakaafeʻi mai ʻa e ʻEiki ki heʻeta moʻui. Pea ko ia leva ia ʻe ngāue fakataha pea mo koe mo au, ke ta lava ke kātekina ai ʻa e ngaahi faingataʻa, ʻa e ngaahi ʻahiʻahi, ʻa e ngaahi mahamahaki ʻo e moʻui ko eni. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē he ʻEiki ki he palōfita. fele e ngaahi faingataʻa, ka te ke lava noa pē ke ke kātakina ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni, ʻo kapau te u kau pea mo koe. Kapau te ta hanga ʻo fakaafeʻi ke hū mai. Pe ko hono fakalea ko ē ʻa e tohi ʻa Mātiu, haʻi koe kiate ia ʻaki ʻa e ʻioke ko ia ʻo e ngaahi fuakava ʻoku ta fai mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ke ta maʻu ʻa e tokoni fakalangi ko ia. Ke ta maʻu ʻa e fakahinohino fakalangi ko ia. Ke ta maʻu ʻa e ivi mo e mālohi fakalangi ko ia. Ke ta lava ke tekeʻi ʻaki ʻa e ʻahiʻahi. Ke ta lava ke ta pehē ʻoku sai pē, ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ʻe taha. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema ʻe taha ki heʻeku moʻui. He ʻe lava ʻe he tokotaha kotoa e meʻa kotoa ʻo fai kia koe. Ko koe pē ia te ke lava ke ke fakaava ho loto mo ho ʻatamai ke hū mai ʻa e meʻa ko ia kia koe. Ko koe pē te ke ʻai ke uesia koe ʻe he ngaahi ʻahiʻahi ko eni. Ko e fakamatala ʻoku ʻomai ko ia ʻe Sēmisi. ʻIa, ta hoko atu ʻi he fakamatala ʻa e ngaahi fuakava. Fakaʻosi ko ē e foʻi veesi pehē, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ho ngaahi ʻaho. Vahe 54, veesi hono 10 pehē ai: Pea ko e taha, ke mou faʻa kātaki ʻi he faingataʻa, kae ʻoua ke uhaʻu. Talamai ʻe he ʻEiki ia, naʻa ku talaʻofa ki heʻeku kau ʻaposetolo ko ia ʻi Selusalema, te u toe foki mai. Pea fakaongo mai ʻa e talaʻofa ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Talamai leva ʻe he ʻEiki ia, kātaki, fakamaʻumaʻu, feinga ke ke mapuleʻi koe, he ʻoku vave pē ʻa ʻeku haʻu. Pea hoko atu eni, pea vakai, ʻoku ou haʻu vave. Pea ko ʻeku totongi ʻoku ʻiate au. Ko ia te ne totongi koe pea mo e ngāue ʻoku ta fai. Pea ko kinautolu kuo nau kumi vave kiate au, te nau ʻilo ʻa e fiemālie ki honau laumālie. ʻE pehē. ʻĒmeni. Vahe 67, veesi hono 13 pehē ai: ʻOku ʻikai te mou lava ʻo kātakiʻi ʻa e nofo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi he taimi ni, pe ko e tauhi mai ʻa e kau ʻāngelo. Ko ia, fai atu maʻu pē ʻi he faʻa kātaki, kae ʻoua ke fakahaohaoaʻi ʻa kimoutolu. ʻIkai ko e tefitoʻi tokāteline, tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻOku hanga ʻe he faʻa ʻūkuma ʻi he kātaki ʻo tataki atu kitautolu ki hotau fakahaohaoaʻi. Ko e ngaahi tāpuaki ia mo e ngaahi lelei mo e ʻuhinga ia ʻo e tuʻunga hono ua ʻoku ta ʻi ai ʻi he ʻaho ni, ke siviʻi ai koe pea mo au. Vahe 101 veesi 4 pea mo hono 5 ʻoku pehē ai: Ko ia kapau ke tauteaʻi mo siviʻi ʻa kimoutolu, pe ʻahiʻahiʻi mo siviʻi ʻa kimoutolu, ʻo hangē ko ʻEpalahame, ʻa ia naʻe fekauʻi ke ne feilaulauʻaki hono foha pē ʻe taha. Toe ʻomai ʻe Sēmisi, ʻe he tokāteline mo e fuakava, ʻa e foʻi talanoa ʻoku angamaheni ki ai ʻa kitautolu hono kotoa. Ko e foʻi ʻahiʻahi ia naʻe fepaki ko ia, pe ko e foʻi faingataʻaʻia ia naʻe fepaki ko ia mo ʻE, naʻe tau fangatua ko ia mo ʻEpalahame, hili ʻa e ongo mai ʻa e foʻi fekau. Tali ia he taʻu ʻe 100 ke maʻu ha fua ʻo hono manava. Koeʻuhi ke hoko mai ai, pea ke fakahokohoko mai ai ʻa e fāmili, pea mo e ngaahi tāpuaki faka-ʻEpalahame. Pea maʻu mai ʻosi e taʻu ʻe 100, toe haʻu e foʻi fekau ia ke fai ʻaki ha feilaulau. Hoko atu e lau ko ia e veesi. He ko kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai te nau lava ʻo kātakiʻi ʻa e ʻahiʻahi, kae fakaʻikaiʻi au, ʻoku ʻikai lava ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kinautolu. Ko e tefitoʻi taumuʻa mo e ngāue mo e fatongia mo e ngaahi lelei ia ʻo e ʻahiʻahi, ko hono hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻi he founga ko ē ʻoku tau fakahoko ʻaki ʻa e taimi ko ē ʻoku fai mai ai ʻe ha niʻihi kehe, pe hoko mai ha ʻahiʻahi kiate koe pea mo au. Ko e hā e founga te ke fai ʻe makatuʻunga ai hotau fakamāʻoniʻoni, ʻe makatuʻunga ai ʻetau kaka hake ko ia ʻi he sitepu ko ia ki he haohaoa. He ko hoʻo lava pē ʻo kātekina ʻa e meʻa ʻuluaki, kuo ke maʻu e mālohi ke tokoniʻi koe ʻi he foʻi meʻa hoko ʻoku ʻamanaki ke hoko mai. Pea taimi te ke kaka ai he laine ki he foʻi laine ʻoku tau talanoa ki ai ʻaneafi, pe ko e fakahā ki he foʻi fakahā, pe ko e foʻi sitepu ki he foʻi sitepu, ʻoku tau ʻunu atu ke tau ofi ange kia Kalaisi, pea tau hoko ʻo ʻulungaanga faka-Kalaisi. Sione vahe 6 veesi hono 33. ʻOku pehē ai, Kuo u tala ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e fiemālie ʻiate au. Te mou maʻu ʻa e mamahi ʻi māmani, ka mou loto toʻa, kuo u ikuʻi ʻa māmani. Fakamanatu mai ʻe Sione ʻa e talaʻofa mo e palōmesi naʻe fai ʻe he ʻEiki ki heʻene kau ʻaposetolo mo ʻene kau muimui, ko ʻene kau ākonga, pea mo e kāingalotu ʻi hono siasi. Neongo te tau fepaki mo e faingataʻa he moʻui ko eni, ka naʻe ʻi heni ʻa e ʻEiki ʻo ne hanga ʻo ikunaʻi pea lavaʻi kotoa ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko ia. Koeʻuhi ko e taimi ko ē te ke haʻi ai koe ki ai, ʻoku ne lava ʻe ia ke ne hanga ʻo hinoiʻi koe pea mo au, ke fanafana mai ʻi hota telinga, ʻi he meʻa ʻoku totonu ke ta fai, ʻi he lea ʻoku totonu ke ta ngāueʻaki, ʻi he ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻoku totonu ke ta fakahoko, ʻi he taimi ʻoku ta fepaki ai pea mo e ngaahi ʻahiʻahi ko ia. Tuku muʻa ke u fakaʻosi ʻaki e konga hono ua haʻaku lau mei he Tokāteline Fuakava, vahe 121, ʻa ia ko e taimi naʻe nofo pōpula ai ʻa Siosefa Sāmita ʻi Lipatī. Mahalo naʻa ku pehē atu ʻanenai ko Kātesi ka ko Lipatī kapau tonu. Ko Lipatī ʻi Mīsuli. Pea ko e hanu eni naʻe fai ko ia ʻe he palōfita ko Siosefa Sāmita, naʻa ne pehē. Pea te u lau atu pē ha ngaahi veesi. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē: ʻE ʻOtua, ʻoku ke ʻi fē? Fehuʻi ia. Pe ʻoku ʻi fē ʻa e fale ʻoku ʻufiʻufi ʻa ho fofonga? Ko fē ia e feituʻu ia ʻoku ke toe ʻalu koe ki ai? Ko e fehuʻi ia naʻe fai ko eni ʻe Sāmita. ʻE fēfē hono fuoloa ʻa e taʻofi ho toʻukupu, pea ʻafio ʻa ho fofonga, ʻio, ʻa ho fofonga maʻa, mei he ngaahi langi taʻengata ki he ngaohikovia ʻo ho kakai? Pea hoko atu ʻe he ngaahi veesi hoko ʻa e lāunga ko ia mo e hanu naʻe fai ko ia ʻe Siosefa Sāmita. Kae tali ʻe he ʻEiki he veesi hono 7 ʻo pehē: ʻE hoku foha, ke ʻi ho laumālie ʻa e melino. ʻE kiʻi fuofuoloa siʻi pē ʻa hoʻo faingataʻaʻia mo hoʻo ngaahi mamahi. Pea toki hākeakiʻi koe ʻe he ʻOtua ʻi ʻolunga. kapau te ke kātekina ia ʻo lelei. Te ke ikunaʻi ʻa ho ngaahi fili kotoa pē. Pea hoko atu mo e fakahinohino naʻe fai ko ia ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita. Ko e fakahinohino ia ʻoku ne hanga ʻo haʻi fakataha kiate kitautolu ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e tefitoʻi tokāteline ia hono ua ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Kapau te tau ʻūkuma ʻa e ngaahi mamahi ʻi he faʻa kātaki, te ne tataki atu kitautolu ki he hala ʻo e haohaoa. Te tau hoko atu ki he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono hoko. Pea te u ʻoatu pē ʻetau saati ke tau sio ki ai. Pea ʻi he lolotonga ko ē ʻetau ngaahi polokalama ʻoku tau anga maheni ki ai, kapau ʻoku ʻi ai haʻo fehuʻi, pe ko haʻo meʻa ʻoku ke tānaki, te ke lava pē ke ke fakahoko mai ia ʻi heʻetau peesi, pe te ke lava pē ke fetuʻutaki fakahangatonu mai kiate au, pe te ke ʻi he Messenger, pe te ke lava pē ʻo telefoni mai ki heʻeku telefoni, pe te ke fetuʻutaki fakaʻelekitulōnika mai ʻi he email ko ē ʻoku ʻasi atu ʻi heʻetau peesi, pea mo e fehuʻi ko ia mo e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Naʻa tau ʻosi fai foki e ʻuluaki mo e tolu, ko e ua ena ʻoku talanoa ki ai. Heʻikai te u ʻalu ki he fā, ka te u ʻalu ki he nima, he ʻoku na felāveʻi e tefitoʻi fakakaukau hono nima, pea mo e tefitoʻi fakakaukau pe ko e tokāteline ko ia hono ua. ʻA ia ʻoku pehē leva he tefitoʻi fakakaukau mo e tokāteline hono nima. ʻOku maʻu ʻe he ngaahi lea ʻoku tau ngāueʻaki ha mālohi pe ko ha ivi ke fakalaveaʻi pe tāpuekina ha niʻihi kehe. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai e ngaahi ʻahiʻahi ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ko e hā e meʻa te ke fai? Ko e hā e lea te ke ngāueʻaki? Pe ko e hoko mai ia mei he husepāniti, pe ko e uaifi, pe ko e fānau, pe ko e kaungāmeʻa, pe ko e kāingalotu. Ko e hā e lea te ke fai, te ke lava ʻo fakahoko e foʻi meʻa ʻe ua ko eni? ʻI he lea ko ē te ke fai, te ke lava ʻe koe ke ke hanga ʻo fakalaveaʻi ʻa e tokotaha ko ia, pe te ke hanga ʻe koe ʻo tauteaʻi ʻa e tokotaha ko ia ʻaki hoʻo lea, pe te ke lava ke ke hanga ʻo tāpuekina ʻa e tokotaha ko ia. Ko e foʻi meʻa ʻe ua ia ʻe hoko ʻi he taimi ko ia ʻoku hoko mai e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa kia koe pea mo au. Pea ʻoku ou toʻo mai pē ha ngaahi veesi pea mo e tohi Sēmisi vahe 3, ke ne hanga fakamaamangiaʻi ʻa e tefitoʻi tokāteline ko eni. Veesi 2 ki he 10 pehē ai: He ʻoku tau tūkia kotoa pē ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. ʻI ai e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku tau kiʻi tapeva ai, tau mapelu ai, tau taʻetokanga ki ai. Fele ngaahi meʻa kehekehe, kehekehe ki he tangata mo e fefine kotoa pē. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Kapau ʻe tūkia ha taha ʻi he lea, kapau ʻe ʻikai tūkia ha taha ʻi he lea, ko e tangata haohaoa ia. Pea ʻoku faʻa fai ʻe ia ke taʻofi ki hono sino kotoa. Kapau ʻoku ʻikai ke fehālaaki ha taha ʻi he ngaahi lea ko ia ʻoku ne fai, ko e tokotaha haohaoa ia. Hangē ko e tefitoʻi fakakaukau naʻa tau toki situʻa ko ia pea mei ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa Sēmisi. Vakai ʻoku tau ʻai ʻa e meʻataʻofi ki he ngutu ʻo e fanga hoosi. Tapu ange mo ʻetau fakamatala. Koeʻuhi ke nau pāngofua kiate kitautolu. Pea ʻoku tau puleʻi ʻaki ia honau sino kotoa. Hanga leva ʻe Sēmisi ʻo ʻomai e foʻi meʻa ʻoku angamaheni ki ai e kakai hono kuonga, pea toe angamaheni kātoa kitautolu ki ai ʻi he ʻaho ni. Tautautefito kiate kitautolu naʻa tau haʻu mei he fonua motuʻa. ʻA e fatongia mo e ngāue ko ia mo e natula ʻo e piti. Taimi ko ē ʻoku tau fakapitiʻi ai ʻa e hoosi. Tau lava leva ke tau hanga ʻe kitautolu ʻo puleʻi ha meʻa ia ʻoku sino lahi, pea ivi mālohi ange ia ʻia koe pea mo au, ʻaki ha kiʻi meʻa siʻisiʻi ko e piti. Pea tau lava leva ʻe tautolu ke puleʻi, ke tau loto pē ke ʻalu ke toʻo he mā. Tau lava pē tautolu ʻo kiʻi fusiʻi e piti, ngāue he hoosi ia, tapu ange mo ʻetau fakamatala, ki he hema, ki he mataʻu, ke ʻalu, ke tuʻu. Lava kātoa e ngaahi ngāue ko ia ʻo fakahoko. Koeʻuhi ko ha kiʻi meʻa siʻisiʻi hangē ko e piti. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Vakai foki ki he ngaahi vaka, he neongo ʻenau lalahi, pea fakangaholo ʻe he ngaahi matangi mālohi, ka ʻoku faʻa feliuliuaki ia ʻa e fohe ʻuli siʻi ʻo faʻiteliha ʻa e tangata fakaʻuli. Toe lī mai ʻe Sēmisi e foʻi talanoa ia ki tahi. ʻIlo ia kinautolu ko ia ʻi motu ʻa e natula ko ia ʻo e vaka. Talanoa foki ʻa Sēmisi ia ki he taimi ko ē naʻe ngāueʻaki e ngaahi laʻā e vaka matangi. Ko e ʻaho ni foki mīsini ʻa e ngaahi vaka lahi ia. Ka neongo pe ko e hā e lahi ʻo e vaka ko ia, ko e hā e meʻa naʻe ngaohi ʻaki ʻa e vaka ko ia, ko e hā e ngaahi meʻa naʻe fakanāunauʻia ʻaki ʻa e ngaahi vaka ko ia, ko e hā e oma taha ʻoku lele ai ʻa e vaka ko ia, ʻoku puleʻi kotoa ʻa e fuʻu vaka ko eni ʻe he kiʻi fohe ʻuli siʻisiʻi ʻaupito, ʻa ia ʻoku puleʻi pē ʻe he tangata taha. Hanga ʻe Sēmisi mai foʻi fakatātā ʻe ua, mai fakatātā mei ʻuta, mai mo e foʻi fakatātā mei tahi. Kapau ʻoku ʻikai ke mahino ha kau tama ia mei ʻuta e anga ko ē natula e hoosi mo e piti, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, ko ha kau tama ia ʻoku ʻilo nautolu ki tahi. Toe toʻo mai ʻe Sēmisi e foʻi fakatātā mei tahi, ke ʻoua naʻa ʻuliʻuli lātai ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi. Pea hoko atu foki ai, talanoa leva, pehē leva ʻe Sēmisi ia, ʻoku pehē foki ki he ʻelelo. Hanga leva ʻe Sēmisi ʻo fakahoa ʻa e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ki he ʻelelo. Ko e kiʻi kupu siʻisiʻi ia ʻo e sino, ka ʻoku ne pōlepole ki he ngaahi meʻa lahi. Vakai ki hono lahi ʻo e vao ʻakau ʻoku tutuʻaki ʻa e afi iiki. ʻOsi ʻene talanoa ki he fanga hoosi, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, ʻalu ki tahi, hū mai leva eni ki he afi. ʻOku lava ʻe he kiʻi malalaʻi afi ke ne hanga ʻo tutu ha fuʻu vao tā lahi. Pea ne tala mai leva ʻe ia ia, lava he ngaahi meʻa kotoa ko eni ʻo fai e ngaahi maumau ko eni ʻe he afi. Lava pē he kiʻi fohe ʻuli ko eni ʻo puleʻi holo e fuʻu vaka ko eni. Pehē tofu pē ʻa e ʻelelo ko ia ʻo koe pea mo au, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Hoko atu ʻene lau. Pea ko e afi ʻa e ʻelelo, ko e mama angahala. ʻOku pehē ʻa e ʻelelo ʻene ʻi hotau ngaahi kupuʻi sino, ʻoku ne ʻuliʻi ʻa e sino kotoa, ʻoku ne fakavela ʻa e angaanga fakakakano, pea kuo tutu ia mei heli. Hanga ʻe Sēmisi ʻo ʻai ke mahino kiate koe pea mo au, kapau he ʻikai ke ta lava ke ta puleʻi, pe mapuleʻi, pe faʻa fakamaʻumaʻu, pea taʻofi hota ʻelelo mei he ngaahi lea ko ia ʻoku ta ngāueʻaki, ʻe hoko e ngaahi maumau lahi ia ʻo hangē ko ha kiʻi malalaʻi afi, ʻoku ne lava ke tutu pe fakaʻauha ʻa e fuʻu vaotā. Naʻa tau sio ai ʻi Hauaiʻi he ngaahi māhina kuo ʻosi atu, he vela ko ē naʻe hoko ʻi Lahaina. Hanga he kiʻi malalaʻi afi ʻe taha ʻo ne fakaʻauha ʻa e fuʻu kolo kakato ko ia ko Lahaina. Ko e ʻuhinga ia e talanoa ko ia ʻa Sēmisi he ʻaho ni. Pea tala mai leva ʻe Sēmisi ia, ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku ne hanga puleʻi ʻa e ʻelelo, ʻo hangē ko e piti pea mo e fohe ʻuli. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. He naʻe fakalatalataʻi ʻi muʻa, pea ʻoku kei fakalatalataʻi ʻe he kakai ʻa e manu fekai kehekehe kotoa pē, mo e fanga manupuna, mo e ngaahi meʻa totolo, pea mo e ngaahi meʻa ʻi he tahi. Tala mai ʻe Sēmisi ia, kapau ʻoku lava ʻe koe pea mo au ke ta hanga ʻo fakalatalataʻi ʻa e ngaahi manu kai vao. Tau sio heʻetau nofo ʻi he ʻaho ni, ʻi ai hoku foha ʻi he fono ko e tama pālangi, mali mo ʻeku taʻahine. ʻOku ʻi ai ʻene fanga moko. Pea ʻoku ʻikai ko ha fanga kiʻi moko iiki, ko e ngaahi fuʻu pitaʻi moko. ʻOku sio atu ʻoku tuʻu mai ʻoku kakakaka hake hono uma. Kapau ʻoku lava ʻe tautolu ʻo fakalatalataʻi ia, ko e ngaahi niʻihi, ko e ngaahi ngata, kalasi kehekehe ʻo e ngata, naʻe lava pē ʻe tautolu ʻo fakalatalataʻi. Mahino ʻa e fanga kulī ia, tapu ange mo ʻetau fakataha, mo e fanga pusi, mahino ia kia tautolu. Ka ko e mo e ngaahi meʻa kehe, ko e niʻihi ia, naʻa nau toʻo ai ʻenau fanga kiʻi lofi. Kapau ʻoku lava ʻe he tangata ʻi he kuonga kimuʻa mo e ʻaho ni, ʻoku tau lava noa ke fakalatalataʻi, pea ngaohi ke anga lelei, pea mo fanongo ʻa e ngaahi meʻa ko eni ki hotau leʻo. Ko e ʻuhinga e talanoa ko ia ʻa Sēmisi. Pehē leva ʻe Sēmisi ia, ka ʻoku ʻikai faʻa fakalalata ʻe ha tangata ʻa e ʻalelo. Ko e kovi taʻefaʻataʻofia ia, ʻoku pito ʻi he kona fakamate. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sēmisi ia, kapau ʻoku ou lava ʻo fakalalata ʻa e ngaahi meʻa ko ē, ʻoku totonu ke u lava lelei pē ʻe au ia ʻo fakalalalataʻi hoku ʻelelo. Totonu ke u lava lelei pē ʻe au ia ʻo mapuleʻi hoku ʻelelo. Ko e ʻuhinga eni e fakakaukau. He ʻoku ou lava noa au ʻo fakalalalataʻi ʻa e ngaahi manu fekai ko ē mo e ngaahi manu vaotā. Ko e hā leva e meʻa ʻoku faingataʻa ai ke u feingaʻi ke mapuleʻi hoku ʻelelo? Hoko atu e lau ko ia e veesi. Ko ia ʻoku tau fakafetaʻi ʻaki ki he ʻOtua ko e Tamai, pea ko ia ʻoku kape ʻaki ʻa e kakai ʻa e ngaahi ngaohi ʻi he tatau ʻo e ʻOtua. ʻUhinga fakamatala ʻa Sēmisi ia, tau ngāueʻaki pē ʻa e kupu tatau pē hotau sino, ke tau lotua, pea tau kole ki he ʻOtua, pea tau fakafetaʻi kiate ia, pea tau fakalāngilangiʻi ia. Ko e kupu tatau pē ʻoku tau toe ngāueʻaki ke tau lea kovi ai, pe tau kapekape ai, pe te tau lauʻikoviʻi ai ha niʻihi kehe. Foʻi kupu tatau pē taha, ne lava ke fai foʻi ngāue ʻoku fakalielia, mo foʻi ngāue ʻoku fakatupu loto mamahi, mo foʻi ngāue te ne hanga veuki e nofo, Pea ne toe lava pē ke fakamālōʻiaʻi ʻa e ʻOtua. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻOku mei he ngutu pē ʻe taha ʻa e tāpuaki mo e kapekape. ʻE hoku kāinga, ʻe ʻikai siʻi lelei pē, siʻi lelei ke pehē ʻa e ngaahi meʻa ni. ʻUhinga Sēmisi ia, ke tau feinga, ke tau ngāueʻaki hotau ngutu mo hotau ʻelelo, ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku fakatupulekina. Ki he ngaahi meʻa ko ia ke pukepuke ʻa e maʻumaʻuluta. Ke pukepuke ʻa e melino, mo e fāitaha, mo e uouangataha. Ka ʻoua naʻa hoko hotau ngutu mo hotau ʻelelo, ke ne hanga ʻo langaki ha māvahevahe, pe fakatupu ha feʻiteʻitangi ʻi hotau ngaahi vahaʻa. ʻIkai ke ngata ʻi heʻetau nofo ko ia fakafāmili, ka ʻi hotau vā ko ia pea mo e ʻOtua. Sēmisi vahe 3 veesi 10 pehē ai. ʻOku mei he ngutu pē ʻe taha ʻa e tāpuaki mo e kapekape. ʻA ia naʻa ku ʻosi lau atu ʻe au ʻanenai. Veesi 11 ki he veesi 12. He pehē, he ʻoku puna mai mei ha matavai pē ʻe taha, ha vai melie mo e vai kona. Toe talanoa ʻena Sēmisi ia ki he faʻu ko ia ʻa natula, ki he ngaahi lelei ʻo natula, ki he ngaahi vai ko ia ʻoku haʻu mei natula. Ko e tau ʻalu ki he ngaahi matavai. Ko e tau ʻalu ki he vai ko ia, ko e foʻi vai ko ia, ko e foʻi ifo, pea mo hono melie, ʻoku taha pē. ʻOku ʻikai ke pehē ke tau ki he vai ko ia pea tau inu he tafaʻaki ko ē melie, pea tau toe kiʻi ʻalu tautolu ki he kiʻi lalo hifo, pea tau toe kiʻi ʻalu ki ʻolunga hake ia, ʻoku konokona ia. ʻIkai. Ko e matavai ko ia, ko e vai tatau pē ʻoku tafe mai mei he moʻunga, haʻu ai, haʻu ai, haʻu ai ki lalo. ʻIkai toe ha feituʻu ʻe kehekehe. Mahalo ko ʻene aʻu mai ki lalo, ʻoku ʻuli hangē ʻoku tau anga maheni ki ai he ʻaho ni. Ka ko e matavai naʻe tafe mei ai, ʻe tatau pē mei ʻolunga ki lalo. ʻIkai ke ʻi ai ha matavai he taimi ni te tau ʻalu atu ki ai ʻoku kehekehe. Tatau tofu pē. Ko e ʻuhinga e lau ko ē ʻa Sēmisi. Pea hoko atu e talanoa e veesi. ʻE hoku kāinga, ʻe faʻa tupu ʻi he fiki ʻa e fua ʻo e ʻōlive, pe ʻi he vaine ʻa e fua ʻo e fiki? Pea pehē, ʻoku ʻikai ha matavai ʻe puna mei ai ha vai kona mo ha vai melie. Toe ala mai ʻena Sēmisi ia ki he tuʻunga ko ia ʻo e ngoue. Kapau ʻoku tau tō ha fuʻu fiki, ko e fua ko ē ʻoku tonu ke haʻu mei ai, ko e fiki. Pea kapau te tau tō ha fuʻu vaine, ko e fua ʻoku haʻu mei ai, ko e vaine. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi. He ʻikai ke pehē ke tau tō ē, pea tau ʻamanaki nautolu ko e utu taʻu ʻe maʻu ai e meʻa kehe ia. ʻIkai, ʻikai ko e fakakaukau ia. ʻO tatau pē ia mo hotau ngutu, mo hotau ʻelelo. Kapau te tau lea ʻaki ha lea ʻoku kovi, pe ko ha ngaahi lea ʻoku taʻefeʻunga, te tau utu ʻa e mamahi. Pea kapau te tau faʻa kātaki, ʻo tau lea ʻaki ha ngaahi lea ʻoku fakatupulekina, mo ha lea ʻoku ne fakalotolahiʻi e tokotaha ko ia ke fakatomala, pe ko ha lea te ne hanga pukepuke ʻetau melino. Ko e meʻa pē, ko e iku ko ē ki ai, ko e meʻa te tau utu, ko e uouangataha pea mo e melino ʻi heʻetau nofo. Tohi ʻAlamā vahe 12 veesi 14 ʻoku pehē ai: Koeʻuhi he ʻe fakahalaiaʻi kitautolu ʻe heʻetau ngaahi lea. Pea hoko atu e veesi ia ka ʻoku ou toʻo mai pē ʻa e foʻi konga ʻuluaki ʻo e veesi. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku hoko ai hotau fakahalai, ko ʻetau lea. Ko e fuofua meʻa te ne hanga fakahalaʻi ko ē kitautolu. Hangē ko e lau ʻa e folofola, ʻoku malaʻia ʻa kinautolu ko e kau fakahala. ʻOku nau ʻave holo e ngaahi talanoa. Nau fetuku holo e ngaahi lau. Nau fakahoko e ngaahi lau. Nau toe fakalahi mo e ngaahi lau. Pea aʻu atu ko ē ki he tokotaha ko ia, Pea lava leva he kiʻi malalaʻi afi ko ia ke ne hanga ʻo tutu, pe te ne fakatupunga ha maumau ʻoku lahi. Tokāteline mo e Fuakava vahe 42, veesi hono 27, pehē ai: ʻOua naʻa ke lauʻikoviʻi ʻa ho kaungāʻapi, pe fai ha kovi kiate ia. ʻI he taimi ʻoku fakahoko mai ʻe ha taha ha faʻahinga meʻa kia koe pea mo au, ko e fakaʻamu ke ʻoua naʻa ke toe hanga ʻo sāuni pe totongi fakafoki ʻaki ia, haʻo toe fai ʻe koe ha meʻa taha ʻo fekauʻaki mo e tokotaha ko ia. ʻI he taimi ko ē naʻa ku fuofua mali ai mo hoku hoa, naʻa ma nofo ki Kalifonia. Pea lahi ʻema faʻa foki mai ko ē ki ʻapi he poʻuli ʻoku ne tala mai e ngaahi talanoa ʻa meʻa, mo e talanoa ʻa meʻa, ko e lau ʻa meʻa, kau ki he meʻa, kau ka mau, kau atu kia hai. Ko e meʻa naʻa ku feinga ko ē ke fakatō ki homa kiʻi fāmili, naʻa ku talaange ki ai e fakakaukau ko eni. Kapau ʻe fai mai ha taha talanoa ia kiate au, ʻoku ou hanga ʻe au ʻo saveaʻi, pea u ʻanalaisoʻi, pea u vakaiʻi ʻa e talanoa ʻoku fai kiate au. Kapau ko e ha ngaahi meʻa ai ʻoku moʻoni, ʻoku mahuʻinga ia ke u hanga ʻo liliu ʻa ʻeku moʻui mei he meʻa ko ē ʻoku fai ki ai ʻene talanoa. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke moʻoni ʻa e talanoa ia ʻoku ne fai, ʻoku haʻu pē ia hoku telinga ko ē, ʻo ʻalu hoku telinga ko ē. ʻE talanoa mālie naʻe fai ʻe hoku kaungā tangata ʻe taha kiate au ʻaneefiafi. Naʻa ne pehē mai, taimi lahi kapau ʻe haʻu e talanoa pea ke tuku ʻe koe ke toe vilo takai holo ʻi ho ʻatamai, te ke ongoʻi koe ʻoku ngangau ho ʻulu, te ke ongoʻi koe ʻoku ke faingataʻaʻia, te ke ongoʻi koe ʻoku ke mafasia, te ke ongoʻi koe ʻoku ke stress out. Kapau ʻe haʻu pē foʻi talanoa ia ko ia ʻoku loi ʻo hū he telinga ko ē, ʻa e taha, te ke fiemālie. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ia ʻo e talanoa ko ia ke ke fakaʻatā ha konga ʻi hoʻo fakakaukau mo ho loto ke nofo ai. ʻI he taimi ko ē naʻa ma ʻahiʻahiʻi ai e foʻi fakakaukau ko ia, ʻoku melino pea ifo ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku fakaʻaongaʻi ʻe au heʻeku moʻui, ʻikai ko e pehē ko e talai hanga mai, ʻikai. Ko e tau talanoa ni ki he lēsoni, tau talanoa ki he ʻaho ni. Ko e taimi pē ʻoku fai mai ha taha foʻi talanoa kiate au, ʻoku ou siofi ai e foʻi talanoa. ʻIkai ke u talaange au ki he tama. Ka ʻoku ou ʻiloʻi pē au kapau ʻoku ne tala mai ha foʻi meʻa ʻoku moʻoni, ʻoku ou feinga ʻaki hoku lelei taha ke taʻofi ia, fakasiʻisiʻi ia, liʻaki ʻaupito ia, afe mei ai, he ʻe lelei pē ia kiate au. Hoko atu ē. Mei he Saame vahe 57 veesi hono 4 ʻoku pehē ai, ʻoku ʻi he lotolotonga ʻo e fanga laione hoku laumālie, tangata eni ko Tēvita. Pea ʻoku ou tokoto mo kinautolu kuo vela, ʻio, ʻa e ngaahi foha ʻo e tangata. Ko honau nifo, ko e ngaahi tao mo e ngahau, pea ko honau ʻelelo, ko e heletā māsila. Hanga ʻe he punake ko eni ʻe Tēvita ʻo tala mai kia tautolu ʻa e ʻulungaanga mo e natula ʻo e ʻelelo. Ko e ʻeikitau foki ʻa Tēvita ia. Ko e ʻeikitau ʻiloa ia, ko e tuʻi ia, ʻiloa ia ʻi ʻIsileli. Ne ʻiloʻi ia e natula ʻo e heletā, ke fakalaveaʻi, ke tāmateʻi, ke tuʻusi hifo ki lalo. Ko e natula ia ʻo e ʻelelo, ʻo kapau heʻikai te ta tokanga ki ai. ʻO kapau heʻikai ke ta feinga he ʻaho kotoa pē ke mapuleʻi. Ko e fehuʻi leva, ko e hā e meʻa te u fai ke lava ai ke u hanga ʻo mapuleʻi ʻa hoku ʻelelo? Ko e fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe hotau kau taki, kapau te tau faʻa ako ʻa e folofola, ʻikai ko e faʻa lau tohi, ko e faʻa ako. ʻOku ʻi he ako ʻa e meʻa ko e fekumi, ʻa e hakule. ʻoku kau ia he meʻa ko ē ko e ako. ʻA e fakatotoloʻi, ʻa e sio ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe. Kapau te tau faʻa ako ʻa e folofola ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻoku ʻikai ko ʻene toki faingamālie ko ē kia koe pea mo au. ʻOku ʻikai ke tuʻo taha pē he uike. Ko e talanoa ia ko eni ki he ʻaho kotoa pē. Ko e founga ia te ta fanongoa ai ʻa e leʻo ko ia ʻa e ʻEiki kuo ʻosi hiki tepiʻi ʻe he kau palōfita ʻi he ngaahi folofola. Ko e founga ia ko ē ʻe fakamolū ai hota loto. Pea tuku atu leva e tangata fakakakano ki tuʻa, kae hanga ʻe he Laumālie ʻo ueʻi kitaua ke ta hoko ʻo ʻulungaanga faka-Kalaisi. Ko e taimi ia te ta lava ai ke mapuleʻi hota ʻelelo. He hoko mai ko ē ngaahi meʻa ʻoku hoko kia koe pea mo au, te ta sio atu ʻaki ʻe taua ia ʻa e mata sioʻata ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻikai ke ta toe sio atu taua ʻaki ʻa e mata sioʻata fakanatula, ʻa e mata sioʻata fakakakano, ʻa e mata sioʻata fakamāmani. Ta sio atu taua ko e sio ia ʻa e ʻEiki. Pea ko e meʻa ko ē te ta fai, te ta fakahoko ʻa e tōʻonga moʻui ko ia ʻi he ʻulungaanga faka-Kalaisi. Ko e founga ia te ta mapuleʻi ai. Kapau te tau sio ki heʻetau nofo ko ia he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi platform, pe ko e ngaahi social media ʻoku tau ngāueʻaki, ʻoku faingofua ai ke ta hanga ʻo fakaʻaongaʻi ha ngaahi lea. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he ngaahi lea ko ia ʻo fakatupulekina, pe hiki hake, pe fakafiemālieʻi, pe fakanonga ha taha. Hanga ʻe he ngaahi lea ko ia ʻo toe tafutafu atu ʻa e afi ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa Sēmisi. Pea ta ngāueʻaki ha ngaahi lea taʻefeʻunga ʻi he Facebook, pe ko e TikTok, pe ko ʻeta ʻalu taua ki he ngaahi platform kehekehe ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. Tokua ʻoku ta hanga ʻo fakatonuhiaʻi ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke u talanoa au mo e tama ko ia ʻo mata ki he mata. ʻOku ou tohi atu pē he Facebook ki he tokotaha ko ia. Ka ʻoku taipeʻi foki ho nima ʻoʻou ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻi hoʻo fakakaukau mo ho loto, mo e meʻa ko ē ʻoku ʻi ho ngutu kapau naʻa mo femātaaki. Ko e meʻa ē te ke talaange. Pe ʻoku ke hū mai ʻo live ʻi he Facebook, ke ke fai ha ngaahi lea ke lavea ai ha loto. Ko ha lea tokua ke ke hanga ʻo sāuniʻi ha taha. Pe ʻoku talanoa tokua lea faka-Pilitānia ko e rebuttal, pe ko e rebut. Tokua ke u hanga ʻo talaange ki he tama, ʻikai. Kapau ʻoku tala mai ʻe ha taha meʻa he social media, ko ha meʻa ʻoku te ongoʻi ʻoku te fihia ai, ko ha meʻa ʻoku te fai, ko e meʻa mahuʻinga ia ke te liliu pea mei ai. ʻIkai ke toe mahuʻinga ke te kumi tonuhia, pe toe ʻai koā tokua ke ʻoatu ʻeku fakakaukau ki he ʻuhinga naʻa ku fai ai e meʻa ko ia. He ko e taimi lahi ʻoku talanoa ko ē naʻe ki he kamataʻanga ʻetau kamata, foʻi lea faka-Pilitānia ko e intentional mo e non-intentional. Ko ha meʻa naʻa ku palaniʻi pē au ke fai, ʻoku ou loto pē au ke fakahoko, mo ha meʻa naʻe ʻikai te u tomuʻa fakakaukau pea u toki leaʻaki. Ko e taha foki ia ʻo e palopalema ko ia ʻo ʻetau taʻemapuleʻi ko ē hotau ʻelelo mo hotau loungutu. Ko ʻene hoko mai pē ha meʻa ʻoku teʻeki ai ke tau kiʻi holomui ki mui, kiʻi laka pālangi, kiʻi step back, kiʻi manga ki muʻa, kiʻi tuʻu. Hangē ko ʻetau akoʻi ko ē ʻetautolu he loto puleʻanga ʻi Tonga. Tau haʻu ko ē ki he mangahala, ʻa mautolu naʻa mau tupu hake ʻi kolo. Ko e akoʻi ko ē ʻi Ngeleʻia he loto puleʻanga pe ka ke ʻalu ki he mangahala, tuʻu, sio, fanongo, pea ke toki kolosi. Hangē te u ko e foʻi lēsoni mahuʻinga ia ʻo e kolosi he hala, ke hoko ia ke fakapitiʻi ʻaki ʻa e ʻelelo. Ka hoko mai ha meʻa kia koe pea mo au, ta kiʻi tuʻu, ta kiʻi sio, vakai, ta kiʻi fakafanongo ke mahino e meʻa ʻoku fai ki ai e talanoa. Pea toki fakahoko leva ha fakakaukau pea mo ha lea. ʻOku ʻuhinga pehē ki ai ʻa e talanoa ko ia ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Kapau te tau hanga ʻo fakatotoloʻi e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he Facebook ʻa, ko e konga lahi ʻo e niʻihi ʻoku nau ngāueʻaki ha ngaahi lea taʻefeʻunga ʻi he Facebook ʻa, pe ko ha ngaahi fakamatala taʻeʻofa ʻi he Facebook ʻa, ko e kāingalotu ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻe ʻikai akoʻi kitaua ia ke ta fai pehē. Naʻe akoʻi kitaua ia ʻi he Siasi ʻo e ʻEiki ke ta ʻulungaanga faka-Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku totonu ke hā ko ē pea meia koe pea mo au, ke fakaulu atu e maama ko ia ki ha niʻihi kehe. Hangē ko e lau ko ē naʻe fai kia Siosefa Sāmita ʻi heʻene hanu, teʻeki ke ke aʻu koe ki he meʻa naʻe hoko ki hoʻo tamaioʻeiki ko Siope. Teʻeki ke tau aʻu tautolu ia ki ai. Ko e kole mo e fakaʻamu ʻa Sēmisi ia he ʻaho ni, ke ta kātekina, ʻūkuma, fakamaʻumaʻu, puleʻi hota ʻelelo pea mo hota loungutu he anga ko ia ʻetau nofo. Te u fakaʻosi ʻaki ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko ia hono fā, ʻoku pehē ai: ʻI heʻetau hoko ko e kau ākonga ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku tau ʻofa ki he kakai kotoa pē, neongo pe ko e hā honau ngaahi tūkunga. Pea ʻomai leva mo e ngaahi potufolofola ke tau sio ki ai. Pehē veesi ʻuluaki: ʻE hoku kāinga, ʻoua naʻa mou maʻu ʻi he filifilimānako ki he kakai. ʻA e tui ʻa hotau ʻEiki nāunauʻia ko Sīsū Kalaisi. He kapau ʻe hū mai ki homou fale lotu ha taha ʻoku ʻi ai ha mama koula ʻi hono nima, pea ʻai mo e kofu lelei, pea hū mai foki mo ha taha masiva mo e kofu kovi, pea mou tokangaʻi ia ʻoku ne ʻai ʻa e kofu lelei, mo pehē kiate ia: Nofo koe ki heni ʻi he potu lelei. Kae pehē ki he masiva: Tuʻu koe ki hema, pe nofo heni ʻi lalo hoʻoku tuʻunga vaʻe. Talanoa heni ʻa Sēmisi ia ki he anga ko ia hotau fōtunga, ʻa e teunga mo e vala ko ia ʻoku tau tui. Ke ʻoua naʻa tau filifilimānako, koeʻuhi ko e vala ko ē ʻoku tui mai ʻe he niʻihi ʻoku nau hū mai ki hotau ngaahi fale lotu. He ko hotau ngaahi fale lotu ʻatautolu ia, ka hū mai ki ai ha taha ʻoku tangakali, pe falani pē ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mele mo hano maumau ʻona tāmate. Ko e mahuʻinga ʻene afea ʻa e fale lotu. Pea kapau haʻu taʻesemutu, ʻoku ʻikai pē ke maumau mo ia ia. Ko e ʻuhinga e talanoa ko eni ʻoku fai ko ia ʻe Sēmisi. ʻOua te tau filifilimānako ʻa e tōʻonga mo ʻetau talitali ko ē e kakai mo e lea ʻoku tau fai kiate kinautolu mo e feituʻu tonu ke nau nofo ai, ʻo fakatatau ki honau ngaahi vala, ki he ngaahi hau koula, ki he ngaahi uasi, mo e sū mamafa, mo e lipsitiki, mo e kemo, mo e hā fua. Ko e fakaʻamu ia ko ē ʻoku ʻomai ʻe he veesi ko eni. Hoko atu e lau e veesi. ʻIkai ʻoku mou filifimanako ʻiate kimoutolu, pea hoko ai ko e kau fakamaau mahalo kovi? He ʻoku ʻikai foki te ke ʻiloʻi ʻe koe ia ʻa e ʻuhinga ko ia ʻoku teuteu pehē mai ai ʻa e tokotaha ko ia. ʻI he taimi naʻá ku kei ngāue ai ko e ordinance worker ko ia Temipale Bountiful, ko e meʻa naʻe akoʻi ki he kau ngāue, ka haʻu ha taha ki he temipale, ko e foʻi lea ʻoku fai ko ia ʻe he kau ngāue ʻoku nau talitali kinautolu ʻi he matapā, ko e foʻi lea ʻoku pehē, "Welcome to the temple." Ko e foʻi lea ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke mau kau mautolu he vala ko ē ʻoku nau tui mai. ʻIkai ke taha ia. Pea ʻomai leva pē fai noa e foʻi talanoa ko ia, ongo kiʻi mātuʻa naʻa na fononga mai ki Sōleki ni. Na tau mai naua ki Sōleki ni, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke na ʻalu ai ʻo fetongi. Hangatonu pē naua ia ki he temipale. Tangalī pē masiʻi ia. Ka naʻe ʻohovale e tangata ko eni ki he talitali naʻe fai ʻe he tangata ngāue ko ia ʻi he temipale. Naʻe ʻamanaki e ongo mātuʻa ko eni ʻe ʻi ai ha lea makehe. Ko e foʻi lea naʻe ongo, "Welcome to the temple." Fēfē ʻetau ngaahi uooti ʻoku tau kau ai, pe ko e ngaahi hulohula ʻoku tau fai, ngaahi ʻekitivitī ʻoku tau fai, ka hū mai ha taha ʻoku ʻikai ke feʻunga hono teunga mo hoʻo fakakaukau, ʻikai te ke ʻilo koe e meʻa ʻoku hoko ki he tokotaha ko ia. Te ke lava leva, ko e lau e veesi ko eni, te ke fai ha fakamaau taʻetotonu ʻo kapau ʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni ko e fakavaʻeʻanga ia ʻa hoʻo fakamaau. Hoko atu e lau e veesi. Fanongo ʻe hoku kāinga ʻofeina. ʻIkai kuo fili ʻe he ʻOtua ʻa e masiva ʻo e māmani ke koloaʻia ʻi he tui, pea ko e kau hoko ia ki he puleʻanga, ʻa ia ʻoku ne talaʻofa ki ai kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia? Ka kuo mou fakamamahiʻi ʻa e masiva, ʻikai ʻoku fakamālohiʻi ʻa kimoutolu ʻe he kakai koloaʻia, pea fetoho ʻa kimoutolu ki he ngaahi fakamaauʻanga? Mahuʻinga ʻaupito ke ʻoua naʻa uesia ʻetau lea, ʻetau tōʻonga, ʻetau talitali ko ia ha taha ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻoku tau fai, mo e ngaahi fakatahaʻanga lotu ʻoku tau fai, fakatatau ki he vala ʻoku nau tui ange ki ai. Te u toʻo mai pea mei he ngaahi fakamoʻoni mei he ngaahi tohi kehe. ʻA ia ʻe tokoni ia ke toe fakamaamangiaʻi ʻa e meʻa ʻoku tau tala. Sēkope vahe 2 veesi 13 pehē ai: Pea kuo hōifua ʻa e toʻukupu ʻo e Māfimafi ʻo fuʻu lahi ʻaupito kiate kimoutolu. Pea kuo mou maʻu ai ʻa e ngaahi koloa lahi. Pea ko e tupu ʻi he maʻu ʻe homou niʻihi ʻo lahi hake ʻi homou kāinga, kuo hīkisia ai homou loto, pea mou kia kekeva mo ʻulu māʻolunga, koeʻuhi ko hono mahuʻinga lahi ʻo homou ngaahi kofu, pea mo hono fakatangaʻi ʻo homou kāinga, koeʻuhi ʻoku mou mahalo ʻoku lelei ange ʻiate kimoutolu. Hanga ʻe Sēkope tokoua ko ia ʻo Nīfai ʻo toe tala mai foʻi meʻa tatau talanoa ki ai ʻa Sēmisi. ʻuhinga tokua ko e mahuʻinga, ko e ʻuhinga ko e mamafa fakapaʻanga ko ia ʻo e kofu. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ni ke u tuku hifo e finemātuʻa. Ka ʻoku meimei hoko eni e finemātuʻa fefine. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai hano foʻi kofu foʻou. ʻIkai ke ngata heʻene foʻou pea toe mamafa. Kamata ko ē lotu, meimei ʻoku toki lolotonga lele ko ē meʻa ʻoku toki meʻa hake finemotuʻa ko ia ki falelotu. Ko e ʻuhinga tokua ke fakatokangaʻi ʻe he finemātuʻa kehe mo e kakai ʻi he lotu ʻa e fakaʻofoʻofa mo e mamafa ʻo hono foʻi kofu ko ia ʻoku ne tui hake. He ngaahi uooti ʻoku tau kau ki ai, ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku pehē. Toki fakatōtōmui mai pē ia ke hū mai ka tau sio ki he foʻi kofu. Hanga leva ʻe Sēkope ia ʻo tala mai kia tautolu, ʻo hangē ko e akonaki naʻe fai ʻe Sēmisi, ʻoku ʻikai ko e kofu ʻoku mahuʻinga. Ko e ʻuhinga ʻoku ke ʻi ai, hoʻo ʻalu ko ē ki he lotu, ke ʻohake hoʻo ngaahi hū ki he ʻOtua. ʻOku tokoni ʻa e vala lelei ia ki he fakangeingeia ko ia mo e fakaʻeiʻeiki ʻo e houa lotu sākalamēniti. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga taha ia. Tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Tohi 3 Nīfai vahe 6. 3 Nīfai vahe 6 veesi 10 ki he 12. Talanoa eni ia ki he tuʻunga fakapaʻanga mo e tuʻunga fakaʻatamai, ʻekonōmika mo e fakaʻatamai pē ai. Ka naʻe hoko ʻo pehē ʻi hono 29 ʻo e taʻu, naʻe kamata ke tupu ha ngaahi fakakikihi ʻe niʻihi ʻi he kakai. Pea naʻe ʻi ai e niʻihi naʻe fielahi ʻi he loto hīkisia lahi, mo e ngaahi pōlepole, koeʻuhi ko ʻenau fuʻu maʻu koloa lahi ʻaupito, ʻio, ʻo aʻu ki he ngaahi fuʻu fakatanga lahi. He naʻe ʻi ai ʻa e kau fefakatauʻaki koloa tokolahi ʻi he fonua, kae ʻumaʻā foki mo e kau taukapo tokolahi. ʻUhinga kau taukapo tokolahi ko eni ko e kau loea mo e kau ʻōfisa tokolahi. ʻOku aʻu mai eni ʻetau anga ko ē ʻetau nofo mo ʻetau fengāueʻaki, ke tau hanga ʻe tautolu ia ʻo fakafaikehekeheʻi. Tau lea lelei tautolu ki he kau tama ʻoku lahi ʻenau silini, kau tama ʻoku ʻi ai ʻenau fale fakafoʻofa ʻoku nau nofo ai, kau tama ʻoku ʻi ai ʻenau meʻalele lelei ʻoku nau fakaʻuli holo ai, kau tama ko ē ko e kau loea, ko e kau maʻu toketā filōsefa, ko e kau BA, ko e kau MA, mo e hā fua e ngaahi tuʻunga fakaako. Pea tau hanga tautolu ia ʻo ʻai e niʻihi ko ia ia ke kehe ange mei he niʻihi ko ia ʻoku ʻikai ke nau aʻusia pe maʻu ʻa e tuʻunga ko ia. ʻI he anga ko ia ʻetau nofo. Hangē ko eni, ko e pea fai haʻatau fakataha ke tau aleaʻi ha meʻa. Tau tuku pē tautolu ia ke lelea pē kau tama ē ʻoku nima fefeka mālohi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻenau silini. Hangē ʻoku haʻu pē nautolu ia ke nau meimei tuʻutuʻuni pē nautolu mo nau faʻiteliha ʻi he meʻa ko ia ʻoku fai. Koeʻuhi tokua ko ʻenau silini, nau hīkisia, ko e ʻuhinga ko e foʻi fakakaukau ko ia. Pea ka lea mai ha kiʻi motuʻa masiva ia, tā ko e foʻi fakakaukau ʻoku ne ʻomai, foʻi fakakaukau fakaʻofoʻofa taha ia. ʻIkai ke fie fanongo ha taha ia ki ai. Koeʻuhi tokua ʻoku nima mamahi. ʻIkai ke ʻi ai haʻane meʻa ʻe lava. ʻIkai ke ʻi ai haʻane meʻa ʻe maʻu. Hangē pē ko ʻetau nofo fakafāmili. ʻOmai hotau tuʻunga fakafāmili mei langi. ʻOmai pē tama pe ko e fefine ke lahi. Ua, tolu, fā, nima, ʻo lele ai ki lalo. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻe lahi ia, ko e tama ē ʻoku fika fā, ko ia ia ʻoku tuʻumālie taha. Ko ia ia ʻoku faingamālie taha. Ko ia ia ʻoku poto taha. Ko e taimi ʻoku fai ai ko e meʻa fakafāmili ia, ʻoku holi ia ke tuʻutuʻuni ia ʻi he tama lahi. Ko e ʻuhinga tokua ʻoku siʻi fakaʻofa ʻa e tama lahi, pe ko e finemotuʻa lahi, ʻoku nima vaivai. Ko e meʻa ʻoku fai ki ai e talanoa ko eni ʻa tautolu ni. Naʻe ʻikai ke pehē ia, naʻe ʻomai pē ko ia ke ke nima mālohi, ke ke tali ʻa e tuʻutuʻuni mai mei he lahi. Hangē ko e lau ʻa e kiʻi motuʻa pīsope ʻi he taimi ko ē naʻa ku haʻu ki fonua ko eni. Ko e fiemaʻu pē ke lī mai pē ho uma ʻoʻou. ʻIkai ke ngata he uma he ʻaho ni, toe lī mai mo hoʻo uāleta. ʻO toe lī mai pē hoʻo fakakaukau ko e tamai ʻoku lahi. Pea kakai ʻoku lalahi ʻa koe. ʻOku ou sio pau, pea u fakamoʻoniʻi ʻa e tōʻonga ko eni ʻe ha kiʻi fāmili ʻi Sōleki ni. Ko e tama ko ia ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa, ko e tama ia ʻoku loea. ʻIkai ke ngata ai, naʻe ngaahi tuʻunga fakapolitikale ia ʻi heʻemau nofo ʻi ʻIutā ni naʻe aʻusia ʻe he tangata ko eni. Ko e tangata ko eni, ko e tangata broker ia ʻi he real estate, ʻi he ngaahi ʻapi. Naʻe fele hono ngaahi ʻapi. Pea naʻe hanga tangata ko eni ʻo fakatau atu hono ngaahi ʻapi. Tuʻunga fakaʻekonōmika, fakapaʻanga, mahalo ko e lelei taha ē ʻoku ou sio ai ʻi heʻemau nofo ʻi ʻIutā ni. Tuʻunga fakaʻatamai, mahalo ko e lelei taha ia. Tuʻunga fakalaumālie, toe tōtō atu ʻa e tangata ko eni. Ka ko hono tuʻunga ko ē he fāmili ʻoku haʻu mei ai, siʻi taha. Kapau tonu ʻeku manatu ki he tangata ko eni. Ko e taimi ʻoku fai ko ē ʻenau fakataha fakafāmili, ʻoku mālie ʻeku faʻa ʻalu ʻo fanongo ai. ʻOku ʻikai pē ke u fanongo au ʻoku lea tangata ko eni. ʻOku aleaʻi ʻe kinautolu kotoa pē. Ka ko e aofangatuku ʻoku fai ʻe he kau tama lalahi. Ko e taimi ʻoku haʻu ai e tuʻutuʻuni, ʻoku ou sio mata ki he tangata ko eni. ʻIo, silini fiemaʻu, ʻoku ʻi ai. Meʻa ke mai, maʻu. He ʻoku ʻiloʻi he tangata ko eni ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu leva e veesi 12. Pea naʻe kamata e kakai ke vahevahe fakatuʻunga ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi koloa mo honau ngaahi faingamālie ke ako. ʻIo, naʻe ʻi ai ʻa e niʻihi naʻe taʻeʻilo, koeʻuhi ko ʻenau masiva. Pea naʻe maʻu ʻe he niʻihi ʻa e fuʻu poto lahi, koeʻuhi ko ʻenau koloaʻia. Kapau leva te tau taʻetokanga ki he tefitoʻi tokāteline ko eni, ʻe kamata leva ke tau māvahevahe ʻetau nofo, ke fakatuʻutuʻunga ʻa ʻetau nofo. Ko e meʻa ʻe hoko kapau te tau taʻetokanga ki he fakahinohino ko ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. 2 Nīfai vahe 6, 26 veesi 33 pehē ai: Ka ʻoku ʻikai ngata ke tupu mei he ʻEiki ha taha ʻo e ngaahi angahala ni, he ʻoku ne fai ʻa ia ʻoku lelei ʻi he fānau ʻa e tangata. Pea ʻoku ʻikai te ne fai ha meʻa ʻo kapau ʻoku ʻikai mahinongofua ia ki he fānau ʻa e tangata. Pea ʻoku ne fakaafeʻi ʻa kinautolu kotoa pē ke nau haʻu kiate ia, ʻo maʻu ʻi heʻene angalelei. Pea ʻoku ʻikai te ne taʻofi ha tokotaha ʻoku haʻu kiate ia, pe ko ha ʻuliʻuli, pe hinehina, pe ko ha pōpula, pe tauʻatāina, pe ko ha tangata, pe fefine. Pea ʻoku ne manatuʻi ʻa e kau hīteni, pea ʻoku tatau ʻa e kakai fulipē, pe ko e kakai kotoa pē, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻa e Siu mo e Senitaile fakatouʻosi. Talanoa mai leva Nīfai ia heni ki hotau tuʻunga fakasōsiale mo hotau tuʻunga fakamatakali. ʻOku ʻikai ko ha siasi eni ia ʻoku tau kau ai ko ha siasi ʻo e laulanu. Neongo ʻoku hoko ia heʻetau nofo fakasiasi. Ka ʻoku tala mai ʻe he akonaki ʻa Nīfai ia, Ko e siasi ʻo e ʻOtua mo hono puleʻanga, ʻoku ʻatā ia ki ha taha pē. Ha faʻahinga lanu pē, engeenga, pulū, melomelo, hinehina. Ko e hā pē lanu ʻoku ke ʻi ai, ʻoku fakaafeʻi koe ia ʻe he ʻOtua pea fakaʻatā ʻa hono siasi kiate koe. Ko e hā pē faʻahinga matakali ʻoku ʻi ai, pe ko e Tonga, Haʻamoa, Siaina, pe ko e papālangi, pe ko e ʻuliʻuli, ko e hā pē lanu, ʻoku ʻatā ʻene ongoongolelei mo ʻene ngaahi tāpuaki ki he kakai kotoa pē. ʻAlamā vahe 1 veesi hono 30 ʻoku pehē ai: Pea ko ia, ʻi heʻenau tuʻumālie, kakai ko ia ʻa ʻAlamā mo kitautolu he ʻaho ni, naʻe ʻikai te nau tekeʻi ha tokotaha ʻa ia naʻe telefua, tapu mo e tau fetalanoaʻaki, pe naʻe fiekaia, pe naʻe fieinua, pe naʻe puke, pea kuo ʻikai fafangaʻi, pe naʻe ʻikai te nau tuku honau loto ki he ngaahi koloa. Ko ia naʻa nau angalelei ki he kakai kotoa pē, ʻo tatau ki he lalahi mo e iiki, ʻa e pōpula mo e tauʻatāina, ʻa e tangata mo e fefine, pe naʻe taʻekau ki he siasi, pe naʻe kau ki he siasi. Ko e fakaʻānaua ʻa e tefitoʻi tokāteline ʻoku tau talanoa ki ai hono fā. Ke tau maʻu ʻa e ʻulungaanga ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAlamā. Ke ʻoua naʻa tau filifilimānako. ʻOua naʻa tau fakapone ʻe anga ʻetau ngāue ʻi he siasi ko eni. ʻOua naʻa tau fai pē meʻa lelei taha ki he kau taki ko ia ʻo e siasi, kae siʻi tukuange niʻihi ko eni, ʻa ia ʻoku nau mēmipa pē ʻi he siasi. Totonu ke tau tokangaʻi tatau pē ʻa kinautolu. ʻOua naʻa fai ha kai ia, ha polokalama fakasiasi, pea ʻave meʻa lelei taha ia ki he kau taki, pea nau tēpile kehe nautolu ia. Ko e tangata tatau pē mo koe pea mo au. Ko e taimi leva ia te tau hanga ai ʻo fakatuʻutuʻunga ʻetau ngāue he ongoongolelei ki ai. ʻIkai ko e kau taki ke nau hoko ko e kau sevāniti, ko e kau tauhi, ko honau tuʻunga ia. Totonu ke fai ko e kai, ko nautolu kuo ō mai ko ē ʻo serve mai e meʻakai, ʻo ʻomai ko ē meʻakai ki he kakai. Ko e tuʻunga ia mo e feituʻu ʻoku totonu ke tau sio ko ē ʻoku nau tuʻu ai. Kae ʻikai ke tau hū atu ki he ngaahi kai mo e ngaahi fakafiefia, ko nautolu eni ʻoku nau ʻela mai he tēpile muʻa ʻo nau kai e meʻa lelei taha ko ia ʻo e kiʻi kātoanga kai ko ia. ʻOku tuʻu fehālaaki ia ʻa e foʻi ʻata ia ko ia mo e meʻa ʻoku tau feinga ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou manatuʻi pē taimi ko ia naʻa ku hoko ai ko e pīsope. Fuofua fakafiefia fakauooti ia, polokalama fakauooti ia. Kuo ʻeke mai, Pīsope, ʻe ʻai pē ho tēpile mo hoa, ʻai ʻeku kiʻi ʻohovale. Taufuʻua. He naʻa nau haʻu mei he uooti papālangi. Ko e meʻa naʻa ku anga hoku mata ko e sio ai, ko e ngaahi meʻa fakauooti, ko e pīsope eni ʻoku haka holo ʻi he afi, tapu ange mo e tau fetalanoaʻaki. ʻOsi ko ia, haʻu ʻo serve mai e kakai, ʻosi toho mai kapa veve, mai veve kae fetongi atu ʻenau inu mo e ngaahi meʻa. Meʻa naʻa ku anga hoku mata ko e sio ki ai, kau pīsope, kau palesiteni papālangi. Kau ʻohovale au he foʻi ʻeke. Pea u talaange ʻikai. He ko e tangata tatau pē au pea mo kimoutolu. Ko hoku fatongia ʻoku ke u fai e ngaahi ngāue ko ē. He ʻikai te u tangutu hake ʻo kai. Ko e taimi ko ē naʻe hoko ai e foʻi fakakaukau ko ia, Naʻe ongoʻi ʻe he kāingalotu ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vahevahe tuʻunga ke pehē tokua ʻoku ou kehe au. ʻI he taimi naʻe mahino ai ki he kāingalotu e fakakaukau, naʻe uouangataha, fāitaha, feʻofaʻaki ʻa e kiʻi uooti ko eni. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke hanga ʻe he taki ʻo vaheʻi ia ke pehē ʻoku sai ange ia, ke pehē tokua ke ne kai e meʻa lelei taha ko ia ʻo e kiʻi haʻofanga ko ia. Hangē te u ka fakaʻānaua ia ʻoku ʻomai ʻe heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Tau talanoa he ʻaho ni ki he ʻūkuma ʻi he ngaahi ʻahiʻahi. Pea tau talanoa te tau lava puleʻi ʻa e ngaahi lea ʻoku tau ngāueʻaki, ke ʻoua muʻa naʻa tau hanga fakalaveaʻi, ka tau hanga ʻo hiki hake pea tāpuekina ha moʻui ha niʻihi kehe. Pea ʻoua te tau ngāue filifilimānako ʻi he siasi ʻoku tau kau ai, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻa tau aleaʻi ʻi he ʻaho ni. Ka tau fakahoko ʻetau ngaahi ngāue ʻo fakavaʻe kotoa pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e ʻulu ia ki hono siasi, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.